Vamos a darles un tip a todos cuando suelden en lugares que no de residential. Ven este sprinkle, ven donde voy a soldar. Estoy a 3 pies. Calor encerrado, un día de verano, esto puede reventar esta cabeza, entonces uso la thermal trap y de esa forma evito que se vaya a romper. Hicimos la soldadura y estamos seguros, no ocurrió nada. Ven acá cómo nos quedó. Entonces esto hay que limpiarlo después. Tenemos corriendo nitrógeno, entonces no se contaminó nada adentro, así que quedó. Y ahí tenemos todavía tapado el sprinkle. Siempre hay que asegurarse de eso, o si está en la parte de arriba, entonces hay que asegurarse.